pertama, pintu hatiku diketuk oleh dua wanita, punya ciri selama ini ku cari. Berbeza wajah hanya tak bersih. Kalau ku pilih di sini, apa kata di sana? Kalau ku pilih di sana, di sini akan terluka. Perlukah aku pilih keduanya? Bagi kasih seadil-adilnya. Ku merasa resah untuk menilai sesuatu yang indah. Namun ada pepatah yang aku kubah. Sampai bila pun ku tak pasti bertanya kabar melalui tinta, jarang sekali bertemu muka, namun ku tahu dia setia dan di sini tetap menunggu. Berada jelas di mataku, kasih tak luar terhadap aku, sanggup menunggu kata putusku, sayang ketabahanmu menawanku. Ku merasa resah untuk menilai sesuatu yang indah. Namun ada pepatah yang aku kubah. Di sana hanya menanti sampai bila pun ku tak pasti bertanya kabar melalui tinta, jarang sekali bertemu muka, namun ku tahu dia setia dan di sini tetap menunggu. Berada jelas di mataku, kasih tak luar terhadap aku, sanggup menunggu kata putusku, sayang ketabahanmu menawanku. Ku terima satu nota di kas tulisannya, dia sedia undur diri dan memaafkanku. Katanya anggap ini satu mimpi yang datang sekedar untuk menguji.